Lotorite Planning, vreman son responsabilite se pour fer sir ki bann devlopman ki pran plas dan pei i soutenab e anmenmtan nou fer li dan en fason ki blend avek nou natir inik ki nou pei i ofer. E pour nou arive fer sa, nou bezwen annan en planifikasyon ki byen. Malgre dan nou pei, mannyer nou sitiasyon i ete, nou teren i ete, i pa vreman fasil. Me nou Lotorite Planning, nou'n travay e nou ankor pe travay lo en bann plan devlopman ki nou pe fer pour tou distrik. An prensip, se bann plan ki pour zer en pti pe nou pei dan devlopman. E i pour dir nou, i la pour dir nou kote nou pou kapab fer serten proze, par egzanp, kote pou kapab fer bann lakaz, rezidans, kote pou kapab fer bann laferm pour lagrikiltir, e kote pou kapab fer lekol, e lezot bann aktivite, bann devlopman ki kapab pran plas dan nou pei. Ler en fanmir ouswa en nenport endividi i deside pour konstri son lakaz, i bezwen konman en priyorite ganny laprouvasyon Lotorite Plan Sesel. Pour fasilit sa prosedir, Lotorite Plan i ofer zot en lalis bann azan ki annan license ki kapab fer zot plan. Sa lalis i enkli bann dimoun ki desin plan, bann ki fer plan feray e osi bann ki fer survey e met taso. Msye ek Madanm Robert i deza annan zot morso later dan rezyon Nor, e la ki zot in deside i pare pour fer zot lakaz e in fini swazir zot azan, zot eksplik li lakaz zot rev. I enportan ki kliyan i toultan akonpanny zot azan lo zot teren pour kapab diskit ansanm zot plan e vwar si i ale an konformite avek zot teren. Ansanm avek zot azan, Msye ek Madanm Robert i montre li zot balizaz avan diskit bann detay tel ki konbyen lasanm zot oule e kote sak lasanm pou vire. Sa aplikan i bezwen netway son teren prop e montre kote son bann taso i ete lo son later. I pou bezwen osi prodwir dokiman ki pou montre ki sa later i anrezistre lo zot non e enform zot azan si sa later i en later zeritye oubyen si napa okenn lezot restriksyon tel ki drwa pasaz ou lipotek ki anrezistre lo la. Sa azan pou bezwen osi met mark lo teren kote sa devlopman pou ete avan menm ki i soumet plan avek Lotorite Plan. I annan de fason ki azan i sarz zot kliyan ler zot fer plan lakaz. Azan i kapab sarz par met kare oubyen par poursantaz kou total sa proze. Apre ki azan ek aplikan in tonm dakor lo ki kalite plan e devlopman i permet lo sa teren e form peyman, sa azan i bezwen anmenn en laplikasyon sa devlopman kot kontwar Lotorite Plan kot Independence House. La i war en zofisye ki tyek son laplikasyon e si tou i annord, sa zofisye Planning pou fer tou bann prosedir pour soumet e anrezistre sa laplikasyon. Dan processing unit, nou proses bann laplikasyon ki ganny soumet kot nou Lotorite Plan. Letan en laplikasyon i ganny soumet, i ganny sirkile kot bann diferan lazans, parey Planning, Departman Lanvironnman, Departman Transpor e bann lezot. E la nou, nou donn sa bann diferan lazans 14 zour pour zot retourn nou en komanter ki zot deside lo sa plan. E apre sa 14 zour, letan sa lazans i retourn sa komanter kot nou, la nou dan processing unit, nou update sa komanter lo en database. Apre ki nou'n update lo en database, la nou fer prosedir vizavi tou sa bann komanter, nou anvoy tou sa bann laplikasyon dan en sou-komite. E la sa sou-komite li, i fer rekomandasyon ou si i annan okenn desizyon ki ganny pran lo sa laplikasyon. I mandatwar ki apre 14 zour ki en laplikasyon in ganny depoze kot Lotorite Plan pour sa laplikasyon ganny diskite lo sou-komite. Sa sou-komite teknik i konpri an tou nef manm, sa i enkli reprezantan bann lazans tel ki Lasante, Lanvironnman, DRDM, lazans ki responsab pour lanbelisman, transpor lo later e lezot. Sa sou-komite i osi enkli bann teknisyen ki sorti dan Lotorite Plan. Sa sou-komite i responsab pour etidye e analiz bann laplikasyon e tou bann komanter ki sak lazans in fer pour gid zot pour fer en rekomandasyon avek Bord Lotorite Plan. Sa komite i zwenn de fwa par semenn e zot travay i osi enkli vizit lo teren. Normalman dan zot miting, zot pas lo tou bann komanter ki sak lazans in fer e zot evalye sa plan lo nivo teknik avan rekomann swa en laprouvasyon, en resoumisyon ou zot retard zot rekomandasyon pour pli tar, sa ki an Angle nou dir en deferral. Ler i vin lo subcommittee, si tou bann agent pa ankor antre, bann consulting agent pa ankor antre, nou bezwen defer li, esper sa bann agent antre pour nou kapab konnen. Apre nou annan resubmission. Si nou santi pour dir i annan en fot, ouswa sa dimoun pa'n adres en keksoz lo sa plan, kekfwa i annan keksoz ki manke, par egzanp, i annan en rigol i pa'n mete, i annan larivyer i pa'n mete, i deza annan striktir petet lo sa site i pa'n mete. La nou dir li resubmit, montre tou sa bann keksoz. La i resubmission. E si petet i tro gran, nou fer li diminye, konmsi i bezwen resoumet plan, en lot plan. Apre, nou annan ki nou aprouv an prensip. Par egzanp, nou, en senp pti keksoz, nou dir, be, adres sa ou sa, en komanter sorti kot en lazans. Sa lazans i dir pour dir tou keksoz in oke ek li, la nou aprouv an prensip, subject ki nou napa adverse comment sorti kot sa dimoun. Apre, nou annan recommend approval. Dan ka kot en lazans pa'n donn son komanter a tan, sa unit i bezwen retourn kot sa lazans e asire ki son komanter i ariv kot zot o pli vit posib pour pa retard desizyon sou komite e board. Tou desizyon final lo en laplikasyon pour devlopman i fer par board Lotorite Planning, baze lo rekomandasyon ki resevwar sorti kot sou komite. Board i konpri en dizenn reprezantan bann departman pertinan e zot zwenn tou le semenn, parfwa de fwa par semenn, kot zot evalye tou rekomandasyon fer par sa sou komite avan ki zot pronons en desizyon final. I target sa board pour esey donn en desizyon lo sak laplikasyon dan en dele 6 semenn, parey in promote, me sa i pa toultan posib pour divers rezon, e rezon prensipal se akoz i pa resevwar komanter a tan oubyen laplikasyon pa konplet. Anliny avek son manda, board in deza travay lo en seri gid ek prosedir lo fason ki sak devlopman i devret fer. Sa i enkli bann gid lo fason pour met baraz avek ou propriyete, sa ki nou dir fencing an Angle, e osi kalite baraz. I osi annan guidelines lo lakantite devlopman ki devret annan lo en morso later, prenan an kont ki teren plat i deza limite. Board i osi tyeke pour fer sir ki napa konfli ant bann diferan kalite devlopman, tel ki komersyal, rezidansyel e touristik, e osi ki bann larsitektir i an konformite avek nou kiltir ek lanatir. Dan lenstans kot i annan divers lopinyon lo en laplikasyon, board i pran en vot pour deside si i pou aprouv oubyen refiz en laplikasyon. Ler en laplikasyon in ganny aprouve oubyen ler en ka in ganny refize, sa laplikasyon avek sa desizyon i ganny anvoye kot unit sertifikasyon. La sa unit i prepar tou bann dokiman neseser, enkli bann dokiman tel ki bann let e kondisyon laprouvasyon, e anvoy sa bann dokiman final kot Sef Egzekitiv Lotorite Plan pour son sinyatir. Dokiman final pour en laplikasyon ki'n ganny aprouve pou enkli bann lezot kondisyon standar, tel ki fason pour fer son twatir, kouler ki pou servi, e osi fason pour aranz deor, sa ki nou dir landscaping. Lezot dokiman ki form parti sa bann dokiman final pour en laprouvasyon i enkli lotorizasyon lanvironnman, koni konman green card, bann kriter standar ki PUC Delo ek Elektrisite in mete, bann kriter pour lasante piblik e osi lazans dife ek sovtaz. Si en laplikasyon i ganny refize, unit sertifikasyon i ekrir en let azan e aplikan pour endike ki sa laplikasyon in ganny refize e i toultan donn rezon akoz in ganny refize e envit sa aplikan ek son azan pour fer en apil si zot pa agree avek desizyon Lotorite Plan. La unit sertifikasyon i anvoy bann dokiman final kot kontwar pour azan vin kolekte. En let ki dir si sa laplikasyon in ganny aprouve ou non i osi ganny anvoye kot Lotorite Distrik e sa aplikan, e en lot i reste konman referans dan lofis kot Planning. Sa azan i bezwen retourn kot kontwar Planning kot tou ti konmanse, kot i resevwar son bann dokiman laprouvasyon. E la, byensir, i son rol pour soumet tousala avek kliyan ki'n pare pour konmans son devlopman. Kliyan i toultan ganny averti pour fer konnen Lotorite Plan ler zot pe al konmans zot proze ki'n ganny aprouve.